damnak hi bantukin ni thar a kan phakter ṭhantu kan biakmi kan Pathian ci caah min ka thangṭhat. A tlang thiang ah a ra khomi Khrihfa u le nau, nu le pa nan zapi tein Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh ti kha ka hin van chim ta ka duh. Kan caan hman ning hi ai thlengmi um lai lo caah a neh hnu nai ai thlengmi um sual si le ka rak tho ṭhan te lai. Siamah sui kha rak ra chung ko law rat karah khan Baibal ca ka van rel ta lai. Kan pumh apnak ding caah Baibal ca kai thimmi cu Salm fung 34 caang 8 in caang 9nak zawn te kha si lai. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. A mi vialte hna Bawipa cu ṭih tuah u. Amah a ṭihmi nih cun an herhmi thil vialte kha an hmuh tiah Bawipa nih a kan cawnpiak. Bawipa nih thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Kan zapi tein thla kan cam hna la. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dong lo i kan umpitu kan biakmi kan pa le kan Pathian speaker na min thiang kan thangṭhat. Ka pa tuni caan ṭha caan sunglawi zong ka pa nang kan pek ca kong ngai lawm tuk hringhran. Ka pa tuni zong ah hin ka pa na biakinn thiang ah hi vialte minung A phanmi vialte hi nangmah kut chungah kan ap i nangmah nih pakhat cio thlo van chuah hram ko hna sawh. Ka pa mah lawng si loin online in nang kan a kan pumhpimi vialte zong ka pa nangmah kut chungah kan ap. Ka pa tuni pumhnak hla kan sak dingmi in siseh, thawhlawm kan kholh dingmi in siseh, thawngṭha chim kan ngaih dingmi in siseh, ka pa kan nunnak caah lamhruaitu a si khawh nakhnga aw ka pa nangmah kut chungah kan ap. Kan pum a hramthawk a lai in a dongh tiang nangmah kut chungah kan ap. Tiin khamtu Jesuh Khrih in zaangfah kan nawl kan biakmi kan Pa lam thian. Amen. Cun atu i caan a van hmangmi hi nan van hmuh bangin elementary school ministry nan fale ngakchia deuh siasiamah te ca chimtu kan si ti kha van theihternak van tuah ta. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat im ko seh. Kan dihlak te kan dir hna lai i tuzaan lei ah Bawipa kan thangṭhat ṭhan hna lai. Bawipa kan thangṭhat hlan te ah na pong i um bia tlawm bik minung pahnih tal kha tuzaan cu nai nu bak te van zoh ta hmanh. Na pong ka um ka van zoh tuzaan cu nai nu bak te van zoh ta hmanh. Hallelujah. Tuzaan cu nai nu taktak te tuzaan cu nai nu taktak. Hallelujah. Hallelujah nai nu bak. Si Bawipa thawng te Bawipa nih damnak kan pek. Hallelujah. Kan tuah mei khum in thau Bawipa thangṭhat tuah hna usih. Hallelujah. Amen. Kan i lai lai hmanh Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai si timi hla tein Bawipa kan thangṭhat hna lai. Ngai hmanh u Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Pathian fa mi sual hmanh hi a kan canter dah ngai. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa kan ti cang, a khammi kan si cang. Kan caah thi a thlet caah khambawi he kan i lei. Kan. dornak a si. Jesuh cu ka himnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin ka tlamtling. Jesuh thawngin ka hnangam. Jesuh thawngin hla ka sa. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin. Jesuh cu ka thazaang a si. Jesuh cu ka ṭhawnnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka dam cang. Jesuh cu ka dornak a si. Jesuh cu ka himnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin ka tlamtling. Jesuh thawngin ka hnangam. Jesuh thawngin hla ka sa. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin. Amen. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh cu ka ṭhawnnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka dam cang. Jesuh cu ka dornak a si. Jesuh cu ka himnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin ka tlamtling. Jesuh thawngin ka hnangam. Jesuh thawngin hla ka sa. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin. Hallelujah ka pa na min thangṭhat si ko seh, na cungah hin kai lawm tuk ka pa. Zan zan zong nangmah thangṭhat ko ding dirhmun ah ka dirter ve ni he ka sunglawi tuk e, na min thangṭhat si ko seh. Sunparnak vialte nangmah nih co dih ko. Pa Pathian, tuzan caan ah hin nangmah kan pek ko thiang thlarau na cungah kan lawm. Thiang thlarau na cungah kan pa rak rak cang ko ka pa. Kan dihlak cungah ka ta na rian rian na tuan ko. Ka pa na cungah hin kai lawm. Ka pa na cungah ka lawm tuk. Sunparnak vialte, lianngannak vialte hi nangmah ta si dih ko seh. Oh, hallelujah. Nangmah thawngin ka thiang cang, nangmah thawngin ka cang, ka dam nangmah thawngin ka tlam a tling, nangmah thawngin zei paoh ka si. Nangmah thawng lawng lawng tein ka si ka pa. Ka damnak ka ṭhawn ka tlam Jesuh. Nangmah thawngin ka pa hna ka sa kho, ka thian kho ka lung. Jesuh cu ka dornak a si, Jesuh cu ka thamnak a si, Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh cu ka dornak a si, Jesuh cu ka himnak a si. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin. Sile hmaisabik ah caanṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzaan Bawipa thangṭhat awkah a rak chuakmi zumtu nulepa u le nau nan dihlak cungah siseh, caan hmangtu vialte nan dihlak cungah siseh, cunglei na kan tlaihpiaktu vialte hna si hna seh. Hi tlamtlin khawhnak ah retheimi ṭuanvo latu hna deacon kan pale vialte hna nan cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak tawite van chim ta kan duhmi si. Sile CE kha kan chim ban te ka tlawmpal van kir ta duak ka duh. Kan hnulei zarh i kan zohmi cu hruai atu i kan kan zohmi hruainak kong si ka ti cang kha. Hruainak kong si kan hnulei zarh i kan zohmi cu hruainak kan timi hi mikip nih kan herhmi si. Hruainak kan herh lo kan ti ahcun minung sinah um lo a hau. Cucaah mi vialte nih hruainak theih le hngalh le a herh lomi kan um lo kan herh dih. Amah belte kan herhmi le kan rian cio le kan sining cio zeitindah timi tu cu kan i dang cio lai nain hruainak hi mikip nih theih kan herhmi a si. Hruainak hi pumpi cio nih theih lawng sin kan herh ciomi a si ti kha langhter ta pakhatnak i kan chimmi si. Hi caṭialtu nu nih hin a hong langhtermi cu hruainak kan timi cu nangmah in aa thawk hmasa ti. Nangmah nai thlen lo ahcun midang na thleng kho lai lo. Nangmah na hruai nai hruai khawh ve lo ahcun midang na hruai khawh lai lo caah hruainak kan ti tikah mi khi va cuan hlah. Nan pastor te le deacon le Khrihfa upa pawl kha direct va zoh colh hlah. Na zoh colh dingmi cu nangmah kha i zoh la. Nangmah nai hruai khawh ve tikah na fanu na fapa zong na hruai khawh ve la. Na pawngkam na hruai khawh ve lai caah hruainak timi khi mi nai thok hlo i kan dai thok ti si ahcun mah le mah i hruainak ai thokmi a si ti kha kan chimmi si. Cu dih hnu ah hruainak kan timi cu khoika in dah a rat ngaingai ti ti lo ahcun hruainak kan timi cu kanmah in ai thokmi si. Kanmah nunnak in a hung chuak hmasatmi a si. Kanmah ti kha ni kan hnulei zarh i kan hun chimmi a si. Cun a pahnihnak ah hi cauk kong kha tawite hi cauk nih a kan chimmi kong te kha ka chim. Hi cauk kha cu rel ding ahcun recommend cu ka pek bak. Hi cauk kha cu vai ah hi a rel khomi cun rel cio a ṭha tiah ka ruah. Hi pa hi minthang ngaingaimi tu lio ahcun minthang bak a si. Mai Stephen R. Covey timi pa nih hin ca a ṭialmi a langhtermi hi a ca ka muru i thlirmi cu zeidah si kan ti si ahcun minung nih hin ziaza kan i cawnpiak tawn. Na fel hau, zumhtlak na si hau, thianghlim tein na um hau, cu e khai hau tiah ziaza kan i cawk. Zarhpini zong ah biakinn zong kan i cawnpiakmi hi nuncan ziaza lawng te khi si ti u. Ziaza kan i cawnpiak. Nu le pa zong nih fale na kan cawnpiakmi nuncan ziaza si. Ding hlah, ei hlah, cu hlah, kha hlah, hlah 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 timi lawng te nuncan ziaza si. Hi caṭialtu pa nih a timi cu nuncan ziaza kan timi hi na thluak nih dah uk cu ti. Na thluak nih okay ti ahcun ziaza kha zeihmah tuah lo. Na thluak nih a fial lomi lawng te a si. Senior pastor nih a rak kan cawnpiak bal kha ti. Hi kan mit te hna hi director an si ti kha kan pum caah maw. Cucaah hi kan thluak hi kan director si. Hi thluak nih tuah a timi a fialmi paoh kha tuah tu si pum hi cu. Kan nih hi a pum le a tuahmi tu khi ngolter kan timh i zei si hi a tlaitu pa thluak khi a si. Cucaah cun na khuaruahnak biapi tuk a ti. Na thluak chungin na rawnmi kha a dam hau a ti. Cucaah cun na kam i na theih lengmangmi na hawikom pawl zong kha na ca i na thluak caah a ngan a dam lomi an si ahcun kom duh hna hlah ti. Bia tahchunhnak ka chim si ahcun soiselnak, congoihnak, purhdahnak ti bantuk biachia kha phunzainak, mi kong ceihnak, mi sual kawlnak ti phunphai kha bantuk bia lawng te hna kha cu va ngai hlah ti. Zeicatiah na ngaih lengmangmi kha na thluak ah i khong, a caan a sauh tikah cun nai zum. Nai zum tikah zeidah si mah khaning khan na ruah. Khatining na ruah tikah khatining khan na nunnak a kal ve. Cucaah na thluak ah hin zeipaoh luhter ding si lo. Na hna ah hin zeipaoh luhter ding si lo. Ngaih tam paoh ṭha ti zong ka si lem lo. A herh lomi na ca na ngaih deuhdeuh ahcun mah kha a vei ah a cang la. Nai zumh ve te lai. Cucaah hi caṭialtu pa nih cun na video na zoh lengmangmi, Facebook i follow na tuah lengmangmi hna, thawngpang a chim lengmangmi, a ngai lengmangmi hna pawl, cun thawngṭha bia kan hei ngaihmi tiang te, ca kan relmi tiang in kan zohmi vialte kan ngaih lengmangmi tiang he a dammi bak a si hau te. Cu a dam lo a dam lo lengmangmi, damnak a si lomi ngandamnak ca a ṭha lomi rawl ei lengmang cu neh hnu caan a ro tikah na zaw te ko la na ngandamnak a hrawk te ko la. Cucaah na mit le na thluak chung in na hna in na luhtermi bia hi a dammi a si lo ahcun luhter hlah. A dam lomi minung he i hawikomhnak cun kom lo ṭha deuh te. Hi caṭial tu ka rel tik ah ṭha tuk te ka ti ka sian nan herh tuk ve. Cucaah cute cu ni ni caan ah chim ta ka duh. Khate kha kha si. Leicak nih kan cawnpiakmi chungah hin thil tampi a chimmi chungah tawite van langhter duak ka duh. Highlight ti lawng ka chim ko lai mu. Pakhat a chimmi zei si kan ti si ahcun nangmah hrimhrim hi na tuah khawh lomi khi khi va va ruat tuk duh hlah. Na tuah khawhmi te kha focus tuah le na tuah khawhmi te tuah i zuam te pakhatnak a ti. Cun pahnihnak ah cun reactive hmang hlah ti. Reactive timi le proactive timi le reactive tin a langhter i ka cu proactive kha chimmi si le reactive timi zei dah si ti si ahcun zei paoh kha tlamtlin lonak kawl soisel dohdal sie khai khai tiah mi puh peng chambau paw mi puh chungkhur kha tlamtlin lo zongah nupi le puh peng na fale hei ti bantuk a dang puh peng Khrihfabu tlamtlin lo zongah midang puh peng ministry tlamtlin lo zongah mi puh peng rianṭuannak tlamtlin lo zongah mi puh mi puh chambaunak mah kha i solh phel peng kha mah hi hi kan i theih lo karin leadership ahcun kan i theih lo karin midang nih an kan zum ti lo midang nih an kan trust ti lo midang nih hi pa hi cu kanmah han kan pu hoi ko la cu tiah an ruah peng nai theih lo kar te na pawngkam mi vialte nih han nangmah hi rian ṭuan ṭin ngam ti lo nangmah hi ṭhutdir an huam ti lo nangmah nih influence na tuah kho ti hna lo cun nangmah lila kha an thlak lengmang ti ma kha nih kha khate kha a poi tuk mi sa ralrin bak ding ti kha a langhter mi si. Pahnihnak ah began with the end in mind. Rick Warren kha Cheryl Beck an senior pastor pa kha kum 42 pastor a ṭuan i cu a ṭuan lio ah a chimmi pension cu pension ni a bia chim le YouTube ka ngai. A chimmi cu mipi hna hi Khrihfabu ka rak um lio ah hin ti a luan ciami ah kum 67 ka tlin te tikah ka pension te tikah cun hi Khrihfabu cu cu bantuk cu bantuk cu bantuk a si te lai tiah cu ni cu thla cu kum cu kum i cuka hmunhma te ka rak in chimhmi hna kan in theih ti maw te. Kei cu Pathian rian ṭuan ka rak ka thawk ah hin dahawh ka pension te tikah khi khi dirhmun a phan te lai timi kha ka rak in chimh chung khawh hna cu ti. Cuticun va si te seh ti ruahchannak he Khrihfabu ka thawk le ka dirh a ti. Hi caṭialtu pa zong nih a biapi ngai a chiahmi cu rian nan ṭuan tikah hin atu i a chuak chamtap si loin nan ṭuan tikah hin zei khi dah a theipar ah va si te lai, hmailei ah khi bantukin va si te seh timi saduhthahnak le chunmang he nihin ah rian na thawk lai a ti. Tahchunhnak kan far te aw an si paoh si te ko hna seh, rawl kan pek hna lai le khim tein an i tla le an ṭhang te lai law, a si paoh va si te seh ti si loin hi ka fapa cu doctor si te seh law, medical doctor si seh law, cutin cutin cun si te seh tiin nihin i fale zoh kha zoh hram thok kha si. A van ṭhat si le va si te seh, duh le khua bawi zong va si te seh, cu seh ti a chen i a phun va si te seh ti si loin khi ti khin ka fanu ka fapa siter ka duh caah hi ti tein atu tein ka thok la ka hruai lai ti kha a biapi. Ka fa hi pastor si te seh ti kha ruah i cu dih hnu ah cu pastor pakhat a si khawh nak hnga ding ca ti atu tein train i hruai kha a chim duhmi cu si. Cucaah kan nu le hna zong nih fanu le fapa nan zoh tikah a pawkhim phot ah a za ko, miku voi khot ah a za ko ti lawng si ti loin hi ka fate he cu dirhmun ah va si te seh ti timhnak le chunmang te le thlacamnak he nifate rawl a ei tik zongah, na ihpi tik zongah, thla na campiak tik zongah cu ruahchannak he na hruai lai a ti. Cu si lo i vai ah a chen i ah paoh so i khati kalpi kha a si lo e ti kha a kan chimhmi a si ti kha. Cun pathumnak ah chimmi ka duh ngaimi cu minung kan nunnak an thil biapi mi tampi um cio ti. Pakhatnak ah mu zei dah si, urgent tikau, urgent necessary, atu bak i a herh bakmi, atu bak i urgent thil a simi, rianrang in na fa accident tong hei ti bantuk mu, cu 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 si rianrang atu ah kal hau ti bantuk urgent mi um. Cun a herh tukmi zong an fawn pakhatnak te ko. Cun a pahnihnak cu zei si ti sin a herh tuk lem lomi, not urgent ti, atu thengmang atu a hau lem lo nain zei si necessary, a herhmi a si fawn mi ti. A pathumnak cu zei si kan ti si ahcun ar a pathumnak zei si kan ti si ahcun urgent, atu bak ah rianrang taktak i a herh nain atu bak i tuah a hau si nain a herh lomi. Tahchunhnak ah mipa pakhat pa hna nih bawmh a hau hnga te ko, lampi pakhat ah pakhat khat tong tong hnga, bawmh a hau hnga, a herh tukmi rian si kha kha. Sihmanhsehlaw nang na ca kha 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 Nangmah lo in ai tuah khomi si, na ca a herh tukmi si lem lai lo, a ca a herh ngai nangmah ca a herhmi si lo kho men. Kha bantuk i thil pali kha a ṭhen. Cucaah na nunnak ah cu pali cu na thleidan thiam lai ti. Hi ka tuahmi hi ka ca a herhmi si maw ti kha na ruah lai. Atu thengmang ah tuah a hau maw timi kha na zoh lai. Atu bak ah tuah a haumi si maw? Hi ka tuahmi atu bak ah ka tuah nain ka ca a herh set maw ti kha na zoh lai ti. Kha ka zoh thiam a biapi tuk ti. Cu a chimmi tampi chim ding um caah a tawinak te ka chim duhmi ca kha a chimmi a ka duh ngaimi cu not urgent necessary timi kong a chimmi te a si. Not urgent atu bak ah tu a hau lo sihmanhsehlaw na ca a herh tukmi a si. Zei si? Cun not urgent not necessary ti a ti ṭhan. Cu zei si? Facebook. Keimah zong Facebook deh hi ka hmang ngai ve le nan hmang cio ko la. Facebook te pawl kan dek ngai nain na herh set maw ti zoh la na herh lo. Sakal mei. Na herh set set maw ti hi tuak law kan nu le pawl si zong kan pa zong kan si ve ko cang tu cu nu le nu nu le nu pawl ti awk kha si ti lo pa he nu he kan i tluk pah dih ngot. Reverend Chan Thong le bang nih cun nu nak kan pa he kan ka dak deuh cang ti. Zei ruang ah Khrihfa upa meeting ah kan nupi le ti nih an theih viar ti le cucaah cun pa he kan ka dak ngai cang ti le ka langhter duhmi cu Facebook tong he na herh bakmi si lem lo na nunnak ca mu. Sinain caan na pek bakmi si. Urgent timi atu bak ah zoh lo awk ṭhalo zong ka si fawn lem lo. Sinain nifatin na tuah pengmi si te ko. Na zoh pengmi caan na pek pengmi si. Kha hnga thleidan khawh bak a biapi tuk ti. Cun a pahnihnak a chim ṭhanmi cu zei si ka ti si ahcun not urgent. Atu thengmang ah tu a hau lo nain na nunnak ah na herh tukmi si ti. Tahchunhnak ah Bible rel. Te ko thlacam cauk rel. Hi te hna hi minung nih hmailei kan ṭhannak ding kan herh tukmi si. Bible rel loin thla ti hna cam loin ca ti hna rel lo hi hmailei kan future zoh ahcun kan ca hin ṭhanchonak lam bak lo cu. Sihmanhsehlaw atu thengmang ah rel a haumi khi si lo. Atu caan thengmang ah Bible caan na leh ka kha na rel lo cun hi a rawk dih lai a tlau dih lai ti khi si fawn lo nain atu bak ah tuah zong a herh lem lo nain hmailei caah kan herh bakmi si. Minung tampi nih hin kan tlolh ver ti mah kha. Atu ah herh lem lo kan ti le kan i chiah kan i chiah kan i chiah kan i chiah lengmang le kan tu a hlei lo le kha dirhmun peng ah kan tlai a ti. Cucaah leadership ah hi cauk nih a kan cawnpiakmi ka duh ngaimi cu cucaah zei hi dah a herh taktakmi a ka ca a si i zei hi dah a herh lomi a si i zei hi dah rianrang tuah ding a si i zei hi dah rianrang tuah ding a si lo nain hmailei ca a si kho bak lomi ka ca timi thleidan thiam hi hruainak ah amru a si a ti. Vawleicung minung vialte hi ahohmanh kan dihlak in Pathian ṭha tuk i nazi pakul le pali hi sifak pek, mirum pek, santlai pek, tlai lo pek a kan pek dih 24. Vawleicung i minthang ai chuahmi pawl khi caan kha ṭha tein manage an tuah khawh ruangah a si lem lo a ti. Vawleicung i minthang ai tuahmi time management an thiam ruangah khi an canmi si lo ti. Vawleicung i minthang vialte khi dirhmun an can khawhnak cu an nunnak ah zeidah a biapi zeidah a biapi lo timi an thleidan khawh caah a si ti. Require oh sorry John Maxwell nih a timi cu caan zeitindah ka hman thiam la tinak nakin ka nunnak ah zeidah a biapi ti thleidan khawh he hruaitu pakhat i dirhmun ah amuru a si tiah a ti. Cucaah u le nau hna American ah kan busy cio i kan caan tihin zeitindah ka hman lai timi kan ti si ahcun dinh caan le manh caan kan nei bal la lo. Atu zong nan si pah cio ko lai. Cunak cha cun a biapi deuhmi cu na nunnak ah zeidah a biapi? Nihin ni caan ah rianrang urgent timi a zipaw a si lo nain hmailei ah na herh zungzal dingmi thil tampi ah na caan na nunnak invest na tuah dingmi a biapi tuk ti kha hi cauk nih a kan cawnpiakmi te kha van chim ta ka duh ve mi si. Cun hruainak timi an amaru cu kan theih peng dingmi cu zei si a tang cem pahnihnak hi ka chimmi si. Synergy timi khi ka chimmi si. A tang cem chang i a chimmi cu zei si kan ti si ahcun minung hi team a si e ti. Hruainak paohpaoh hi single tuah ngah lo ti. Chungkhur khar zong nupi le lawng nih fale zoh ngah lo. Va le lawng nih thideng i cawl ngah lo. Nu le va kan i bawmh tikah kan fale kan zohkhenh hna tikah tlam a tling. Cu ve bantukin hi chungkhur khar pakhat pi ṭhatnak dingah nu zong pa zong fale te kan i bawmh ve tikah kan chungkhur khar pi kan sersiam khawh. Khrihfabu kan ti zongah pastor lawng cawl ngah lo. Pastor he upa he member he kan i bawmh tikah kan Khrihfabu kan thlen khawh. Cucaah vawlei cung rianṭuannak kan timi leadership taktak ah amaru cu team a si a ti. Mi pakhat a za tuk ruangah hin vawleipi a sersiam ti si lem lo te. Mi pakhat a za tuk ruangah thil a thlen dih ti kha si lem lo te. A biapi mi amaru cu team a si te. Cucaah leadership a biapi mi cu na hei za tuk ko zongah hawi he rianṭuan na thiam lo ahcun zei pipa na chuahpi hlei lai lo te. Cunak cha cun a biapi deuhmi cu hawi he kai rem maw? Hawi he rian ka ṭuan ṭi kho maw? Ka lungput ka khuaruah ning hawi he kan ṭhu kan dir in kan cawlcang ṭi kho maw ti hi leadership ah amaru a si te. Cucu Khrihfabu zongah apply tu awkah a ṭha tiah ka ruah. Ministry zongah a ṭha tiah ka ruah. Kan fale tete kan hruai hna nak zongah a biaherh tuk. Va le lawng cawl lengmang i nupi le het maw cawl lo ti te hna. Nupi le lawng i Pathian lei kar hlang lengmang i va le te hna i thu thluar i um ko i nupi le hna chungkhur khar ah Pathian le bawmh lo a si ahcun zeiti hmanh in ṭhanchonak lam ah a si kho lo. Cucaah ṭhim a si ti kha hi nih hin a kan cawnpiak. Donghnak bik ah mi na sersiamnak dingah nangmah le nangmah he i tharchuah peng na hau. Hruaitu pakhat a simi cawn a huam ti lomi cu hruaitu a si lo ah ṭha deuh ti si. Hruaitu pakhat a simi cawn a huam ti lo a si ahcun i taat a huam ti lo ahcun i tharchuah a huam lo ahcun hruaitu a ṭuan lo ah ṭha ti si. Cucaah hruaitu vialte hi kan dihlak in a za tlang a tling cang ti um lo. PhD a a ngah ruangah khin a za cang ti si hlei lo. PhD a si zongah siang kai lomi si zongah kan dihlak tein kan herhmi cu ṭhancho kan herh, i taat cio kan herh. Cucu hruainak ah amaru a si ti kha tuni caan ah hi cauk he pehtlai in share le sawm kan duh hna. Hi ka chimmi vialte hi Bible zong nih ṭha tein a kan cawnpiakmi si. Pathian bia zongah ṭha tein a kan cawnpiakmi si. Midang kan hruai khawhnak dingah mah le mah nun i sersiam hi a muru a si, a foundation a si ti kha hrawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Pathian sinah chawpeknak in caan kan hmang hna lai i Bible Cathiang van rel ta ka duhmi te um. Deuteronomy 8 hleisarihnak le hleiriatnak ah van rel lai. Nan lung chungin keimah ṭhawnnak le ka kut thazaang nih hi chawva hi an ka pek tiah nan ti sual nakhnga lo i ralring tuah u. Nan pupa hna sinah chiatserh in a tuahmi biakamnak atu ah a fek rihmi kha tlinter awkah chawva hmuh khawhnak ṭhawnnak an petu hna cu Bawipa nan Pathian kha a si ti i cinken ko u. Hi chawva an petu hna cu Bawipa nan Pathian kut, Bawipa nan Pathian a si ti kha i cinken zungzal ko u. Thlacamnak kan nei lai. Hallelujah, lianngan bik Bawipa kan biakmi kan Pathian. Nifatin kan nunnak ah an thluachuah kan hmuh deuh tikah kan thluachuah ah thinlung kal in keimah nih ka tuah khawh, ka ṭuan khawh, mi zeihmanh ka herh hna lo ti hi a fawi te tawn nain cu ṭuan khawhnak, cu ṭuan ding rian, cu ṭuannak lam a kan sialpiaktu nangmah na si kha a zungzal in an hngal an theimi kan sinak lawng si loin Bawipa thawngin ka hmuhmi a si caah Bawipa sinah lawmhnak bia ka chim ve hi Bawipa nih a ka timhtuahpiakmi a ka duhpiakmi a si ti hngalhnak thinlung in na hmaika ah biathlehnak an ngei i cu biathlehnak in lunglawmhnak he a rak pemi hna sinah thluachuah vanluhnak a ummi kha tuzan caan zongah nangmah sinah chawva pek dingin ai hummi vialte cungah a thar in tlunter ko tiah na sinah zaangfal in thla kan cam. Bawipa kan Pathian peknak hnga thinlung neih hi a biapit caah pe duhnak thinlung an neih khawh nakhnga thlarau in an nun ah bia chim law hi pin lei zongah pek ding chawva zong nangmah nih khuhvorh chin lengmang hna law zeizong thil vialte nangmah sunparnak ah serhnawh can a sinak kha fiannak thinlung he ai tel chin lengmangmi Khrihfabu pumpak cio kan si khawh nakhnga tuzan caan ah na chaw kan rak kan put ṭhanmi na hmaika kan chuahpimi zong hi na sunparnak caah kan hman piak ko. Khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Salm 107 tiang sala. Nih an ka hren ah hin, Maw Pathian, ka zaangfah ko sawh. A ka dotu nih hin chun nitlak in an ka hrem i annih hi an ṭan hringhran ko. Ka thin a phang tikah, Maw Cungnung Bik, nangmah cu kan bochan. Pathian cu kaa bochan i a biakam cu ka thangṭhat. Amah cu kaa bochan i ka thin a phang lo. Minung menmen nih cun zeidah ka ti khawh lai? Ka ral nih cun ka tuahmi thil kip ah harnak an ka pek. Zeitindah a cungah fahnak kan tlunter khawh lai ti kha an ruat zungzal. Mi hmuh lonak hmun ah khan an i thup i ka tuahmi paohpaoh kha an ka ngiat dih. Zeitindah ka thah khawh lai ti kha an i ruat chih. An ṭhat lo ruangah cun maw Pathian dantat ko hna. Hi mi hna hi na thinhun in raltuknak ah cun sungter ko hna. Bawipa thlacamnak. Rawl kan pe ko sawh. An sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Nak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Nawl le lianngannak le Caan ṭha kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Tuzaan hi a suaitu nih an suai lengmang nain thangṭhat awkah rak ra hlah u law suaimi hi siamtling hnga lo. Tuzaan ah caan pek tein Pathian thangṭhat dingah a rak rami vialte hna nan cungah hin Khrihfabu aiawh in kan lawm tuk hringhran ti hi chim lo kan um kho hrimhrim lo. Culawng si loin a hlei in caan pe ṭhanmi hna hika hla lei kan hruaitu vialte hna le ringawn tumtu hna AV lei nan cung hrim ah lawmhnak tampi kan nei. Tuzaan caan kan hmanpiaktu hika ESM an cung zong ah lawmhnak tampi kan nei. Hi hna ca hin atu lawng si loin a zungzal tein thlacam piak hna usih. Nan fale kan fale ai thokka bakmi cawnpiaktu an si. A biapi tukmi an si. Cawnpiaknak a ṭhat si le fale zong kha kan an kal ko lai i nu le pa nakin cawnpiaktu chimmi kha kan fale an ngeih deuh ko caah khan anmah biapi tukmi si caah hi kan sate vialte an caah le hika hin hruaitu Reverend Ram Mawng ca hrimhrim zongah min chim tein inn zong khan thlacam piak zong hna selaw tuchun tuzan lei caan zongah aman caan hman ca hin kan i lawm an ca zongah thlang cam ṭhan hna lai timi te kha lawmhnak bia chimta ka van duhmi cu si. Tha kan cam dingmi thin si ko lai. Pathian sin ah lawmhnak bia kan chim lai. Cun pahnihnak ah atu i ka chim bantuk khan ESM hruaitu vialte hna an ca thla kan campiak hna lai. Cun mizaw ca kan van pial lai i mizaw ca thla kan cam ṭhan lai. Kan member CC Tial kan timi kha Joseph nu kha sung chuak rih lo. Bawipa na zaangfah a lung zong fim cang. I vei ah tuan te ah sung zong chuah khawh nak hnga ding ca kha Joseph CC Tial caah thla kan campiak hna lai. Cun nizan ah thawngpang nan theih bantuk te khan DC ah kanmah Laimi kan ai hliam mi an um. Kanmah aa tlangpi khu an si hna le kan samawng le a hawi zong kha thaizing kip tu lei hi ruakvui kal ve ding an si le tantangmi chungkhar caah thla kan campiak hna lai i a thimi pa te kha vanram uk a si maw vanram uk kha si. Cun amah a hliam ṭimi te kha a far a chuahpi ngai cun lo khin ṭawan kuan a far khi sale te hmunkhat te ah rianṭuan ṭimi an si. Khakha Sunbil Cin ti sale ani kha sizung ah tu um le tunai te kan ka chawnh hna tikah a zual ngai ko e an ti. Le sizung ummi Sunbil Cin ca thla kan cam hna lai i cun van uk nih a kaltakmi tantakmi chungkhar vialte an ca thla kan cam hna lai. Cun kanmah Indian ah hin khumi vai Paletwa peng an si le ti hika minung tlawm te an si inn sarih te lawng an um ka hin ne pastor can nei ve nain an pastor zong hi full time tuan mi si lo awar hawa rian tha te tuan ve mi si le cucu thihnak an tong ve i tu hi ruak kong le ruak ruak thlaknak kong hmanh ah an buai ngai in an um ve le Khrihfabu kip nih tu kan zuan hnawh hna ka si ning an hin ai vui ve ding an si le ning le cang tein ruak zong ai thak khawh nak hnga ca ding kha cucu thla kan campiak bak hna lai mu. Cun a donghnak ah kan Khrihfabu kan member caah cun thla kan cam ṭhan ko hna lai. Thlarau le kam in cu kan cam bak ko lai. Minung pakhat te hmanh hi hrelhmi kan um sual nak hnga lo. Kan zate hrimhrim he vancung member tling kan si dih nak hnga ding ca kha Khrihfabu ca thla kan cam hna lai. Cu vial si ko selaw kanmah nih kan serem ding cio le kan thiam ding cio tein thla kan cam ko hna lai mu. Hallelujah, hallelujah, kan Pathian Bawipa na cungah kai lawm, na min thiang kan thangṭhat. Aw, kan Pathian pakhatnak bik ah Bawipa lawmhnak bia kan chim. Caan ṭha na kan pek, caan sunglawi na kan pek. Aw, kan Pathian nangmah nih Bawipa lam na kan hruai ruangah zan zong bantuk hin nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan hmuh khawhmi hi a si. Bawipa, zumh kai lawm tuk na min tiang thangṭhat in um ko seh. Ka Pathian, ka Pa, cu lawmhnak kan chim lawngah si loin Bawipa kan Pathian, van uk nih a kaltakmi hna Bawipa an chungkhar ca hrimhrim ah thla kan campiak hna. Hi tluk hi mino te kum 20 le kum hnih nih Bawipa kan liam tak tikah zeitluk in an tem lai tluk dah an tuar lai i aw ka pa minung nih hnemh khawh lo tiangin aw kan Pathian ka pa hitin an ton lio te a si. Nangmah hrimhrim nih Bawipa van hnem ṭhan hna law van telpi van umpi hna law Thiang Thlarau nangmah tu nih ka pa van zaangfah ko hna tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian na min thiang thangṭhat hmang ko seh. Ka pa calawng salo hika Bawipa kan Pathian Sunbil cin zong hi aw atuah sizung ah um lio si i Bawipa a zual ngai ko ti thawng kan theih. Bawipa kan Pathian mara cun nangmah nih ka pa lam hruai kil ve amah tal cu damnak pe law lawmhnak pe law nun saunak nang nih Bawipa van zaangfah hram ko tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian cu lawng si lo ESM hruaitu teacher pawl vialte an caah thla kan campiak hna. Kan fale cawnpiaktu thlarau le Bawipa tirawl a petu an si tikah Bawipa anmah hrimhrim thlarau mi le fa an si dih nak hnga ca dingah Bawipa thla kan cam. Kan Pathian na mi le na sa an si hi biapi tukmi a si caah hi hruaitu vialte hna hi nangmah in hngalmi nangmah banchomi le nangmah ai lawmmi Bawipa dirhmun ah an si khawh nakhnga ding caah Bawipa thla kan cam ṭhan dih. Aw kan Pathian khuami khuami miphun atu ah hi bantukin harnak an tong, thihnak lohnak an tong. Ka Pa nangmah nih telpi umpi hna. Bawipa kan Pathian thlain kong zong a ruak kong zong ah aw ka Pa harnak sannak tuk tong loin Bawipa bantukin ṭha tein ai lim khawh nakhnga cing ca zongah bawmtu thlarau nangmah nih ka pa bawm hna law bawmtu thlarau nangmah hrimhrim nih zaangfah ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan i lawm kan i lawm. Hika ah Bawipa caan hmangtu vialte hna nangmah nih thluachuah pe hna law zaangfah hna law Bawipa kan Pathian hipi hmalei caan zong atu bantuk hin ṭhawng ngai in le cak ngai in karhlan zia nun zia a thiammi an si khawh nakhnga ca dingah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian culawng si loin ka Pa kan Pathian kan Khrihfabu kan member kan zate nih hin Jesuh Khrih khamhtu le Bawi hi a tak in kan co i Thiang Thlarau kan zaten a tingcomi dirhmun ah kan si khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan nunchan hi nangmah hngalh a si, nangmah theih a si. Aw kan Pathian, cuti a si caah Bawipa kan Pathian nangmah thei bu nangmah hngal bu kan si dih nakhnga ding caah le Bawipa nangmah nih hngalh ve mi kan si i nangmah nih kan Pathian telpi mi umpi mi dirhmun zong a Bawipa kan za tein kan si khawh nakhnga ding hi Bawipa a biapi bik mi a si ko. Cu a biapi bik mi cu kan tlolh sual nakhnga lo a biapi bik mi ah Bawipa kan tel dih khawh nakhnga na chungah kan luh dih i kan khumh khawh dih nakhnga Bawipa cucu CEBC Khrihfabu nih hin Bawipa kan herh bik mi a si ko caah cu dirhmun ah Bawipa a dir lomi kan um sual a si ahcun Bawipa kan Pathian caan rau lo te ah nangmah lila nih caan ṭha zuah ṭhan hna law na mi na fa tling tein an si i Thiang Thlarau nangmah na co dih khawh nakhnga ding caah nangmah nih lam sial piak hna law nangmah hrim nih Bawipa van bawm hrai ko hna tiah thla kan cam ṭhan rih. Tuzan ah na thawngṭha chimtu Reverend Sarah Ngun Doi Fam ca zong ah thla kan cam. Na hmanmi nu a si. Tuzan zong ah a hmurka hmang ṭhan rih law a hmurka chuak na bia nih hin a ngaitu vialte kan caah thlennak ah ṭhangphawhnak ah hlawknak ah kan hman khawh nakhnga ca dingah nang nih dirpi law Bawipa umpi ṭhan ko tiah thla kan cam. Tuzan hi kara mi vialte hna nih na hmaika kan kunnak kan aw he nai chinchiah lai i a ṭha bik in thluachuah na kan pek lai ti hi kan zumh caah Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Caan caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah i tuzan caan zongah a bia a bianung ngai kho dingin hi hmun ah a kan hruai i amah he hawikom dingin hi hmun a kan phaktertu kan Pathian a si caah kan Pathian min thangṭhat in um sehlaw tuzan caan a rak rami nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh ti kha hika hmun hin van chim ka duh. I tuzan ah Pathian bia i ruahṭi hna sih tiah ka van i thimmi cu Bible caang hi a van tam ngai le ka rel ka chim na cuahmah zong hin ka van rel thluahmah te lai le macun atu i rel ding i pahnih kai timhmi zong hi thawngṭha kan chimnak ah a tlang ka kawm khawh dih lo zongah eh ai tinhmi hi hi te si ko hi ti kha nan rak ka theihthiam piak te la ti hi ka hmun ah hin ka van in nawl hna i a tlang ruamam te van i tar ning tiah hika hin tuzan thawngṭha hi ka van i tar i zumtu zumtu hna hriamnam a ṭha bik phun thum in chim ka duh nain a caan ka zoh le a caan kha kan i tin lo caah khan phun hnih ka chim lai i next ah caan ka hmuh ṭhan tikah phun khat kha ka chim ṭhan te lai. Le tuzan cu zumtu hriamnam ṭha bik phun hnih timi tlangtar in Pathian bia kan i ruah hna lai. I cathiang rel hna sih ti ka duhmi hmun hnih ah ka van rel lai i Filipi dal li caang ruknak in caang sarihnak caang ruk in caang sarihnak Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Jesuh Khrih cungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. Pakhat in ka van rel ṭhan lai. Phungthluk bia dal li cang 20 in cang 20 le cang hnih karlak kha si lai. Cang 20 in cang hnihnak tiang. Phungthluk bia dal li cang 20 in cang 20 le cang hnihnak. Ka fapa, ka bia cu ngai hna law ka chimmi cu na hna chit tuah hna. Na lung chungah i chiah hna law lohter hna hlah. Zeicahtiah a hmunmi a hmumi caah cun nunnak a si i a pum dihlak damnak an si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu ah ka van chim na cha khan tuzan i ka tlang ka van i tar dingmi cu zumtu hna kan hriamnam a ṭha bik phun hnih ti kha a si i Bible ka van rel ah khan zei a chim la timi kha nan van tlaih khawh la tiah zumhnak ka nei. A pakhatnak cu zeidah a si ti cun thlacamnak a si ko. A tampi kan chim ni hriamnam ṭha bik zumtu hna kan nunnak ah kan hriamnam ṭha bik van chim tuah van i ti si law na hriamnam ṭha bik nang zeidah a si? Pathian he nai pehtlaihnak ah zumhnak in kar na hlannak ah na hriamnam ṭha bik zeidah a si ti hi hal tuah si law kan chimmi a phun ai dang cio lai. Cu chungah cun keimah zong nih hriamnam a ṭha bik pathum i ka hman vemi cu a pakhatnak ah thlacamnak a si. A pahnihnak ah Pathian bia relnak. A pathumnak ah thangṭhatnak. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le tuzan ah hin nang in hal ve ning na zeitik hin dak na hei chim hnga? I cucaah cun kei ka nunnak ah hihi ka hriamnam a ṭha bik si ko rua e. Zumhnak in kar ka hlannak ah, Bawipa rian ka ṭuannak ah, chungkhur khar kan i zohkhenhnak ah, keimah pumpak ka nunnak zong hi ka kar hlannak ah ka hriamnam ṭha bik hi pathum hi a si ko rua ti ka ruah ve caah khan tuzan caan ah hi hi te pathum te hi van chim ding in ka van i timh mi si i cu chungah tuzan ah hin thlacamnak le Pathian bia tiah ti kan ti lengmang mi Bible relnak hi tuzan caan ah kan zoh la ti kha hi kan ka van i thim mi a si. I thlacam timi cu thlacam hi a ti zeizong vialte onnak tawhfung a si ti an ti. Thlacamtu kan pale nih an chim lengmang biafang ah ai tel vemi cu thlacamnak cu ai kharmi vialte innka onnak a si ti an ti. Cucaah cun thla na camnak ah khin zei bantuk innka ai kharmi kha dah atu hin a ong len cangmi kan um lai cu si lo maw? A ong rih lomi zong kan um ve men lai. Kan on i zeimawzat lawng kan on i kan on rih lomi innka tampi a um lai. Cucaah cun thlacam kan van ti tikah hin a zeidang khi na khurkhuaruahnak hin um loin e thlacam timi hi Bawipa hi i hawikomh Bawipa hi i chawnh a si le ai kharmi innka kan hngalh khawh lomi kan theih khawh lomi innka onnak tawhfung hi thlacamnak pei a si hi ti hi kan thinlung ah i chingchiah hna usih hngal hna usih tiah kan sawm hna. Tukum hi Khrihfabu nih kan tlangtar cu zeidah a si? Kan tlangtar kha zeidah a si kha? Ah, thang nawn pi mete. Thlacam le Bible rel si lo maw? Thlacam le Bible rel ti si. Zei ruangah ti ahcun ai fiang tukmi cu zumhnak kar kan hlannak ah hin kan hriamnam ngan bik hi thlacam la Bible rel si caah hin atu cu a tlingmi hriamnam in kar hlang cang hna usih ti khi si ko. Cucaah cun thlacam le Bible rel kan hriamnam ṭha bik. Nifatin kan nunnak ah hin zeidah a biapi bik tiah hi i hal tuah si law nifatin kan nunnak hin thil biapi hi tampi an um. Pumpawcawmnak ah rian a biapi tuk, inn lo ngeih zong a biapi tuk, chungkhur khar tirawl kan rawl a ṭam lonak ding caah nifatin kan fale kan zohkhenhnak ah chungkhar a kal khawhnak hnga ding caah hin rianṭuan hi a biapi tuk. Khrihfabu rian a pi a biapi, khua le ram a biapi, rian a biapi. Atu lio le bang cu dothlennak a si i dothlennak rian zong hi a biapi tuk. Cu lakah cun ka thangṭhat ngaingai mi hna pakhat a um ve mi cu zei hlah si, pahnih a um ve mi cu zei hlah si ti cun a hlan ah khan cun vaurawng kha si. Mu tlang aunak zei caah zun vai ah dothlennak caah tlang an au. Atu ah cun zeidah a si ti si ahcun Chinlung tiah kan ti. Mah cu caah cun tlang au a si. Zan chiar te bak hi an ṭhu. Ka khuaruah bak hi a har. A caan ahcun aya zeitindah an ṭhut cawk hnga ka ti. Vaurawng lo bang kha cu ti. An ṭhu peng an i seh chih bak ve. Zei ruangah dothlennak ah a biapi tuk ti an ti caah zan chiar te caan an pe ko. US ram hin a van zohmi a tam deuh u cu van si, si kaw a thong hna nan zoh hna thong hnih hna nan ṭhu a mak kho tuk ti u le cucaah cun a biapi tuk ti ruahmi kha a tampi atu ka van chim ahcun chim ding ah hin cun a tam ngaingai atu ah CBC USA nih Thlacamnak tu hi MC hruainak in atu hi thlacamnak zarh khat ah voi khat peng nithum ni a hlan ahcun ni le ni ah tu a si atu hi nithum ni ah ṭhial a si. Nithum ni ah zarh khat voi khat te a kalpi peng ve. Kum zeimawzat tu hi a kal cang, kum hnih a kal cang, kum thum chung nak lu a si cang. Kha van tuak manu a biapi tuk ti kan chiahmi cio kha cuai ka van thlai duhmi si. Dothlennak a biapi maw? A biapi tuk ve. Cu nak i a biapi deuhmi cu thlacamnak tiah ka ti duhnak kha si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ve bantuk cun atu nai ah ka biahram ah ka van chim na cha khan nifatin kan nunnak ah hin thil biapi hi an tam tuk na te an tam tuk i cu vialte nak in a biapi deuhmi cu thlacamnak hi a si. Cucaah cun inn lo rian ah na ti ahcun caan na pek khawh ngai ko natein thlacamnak i caan kan pek khawh lomi hi ruah awk ngaingai a um. Zei ruang ti si ahcun Pathian nih amah he kan i pehtlaihnak ah zumtu hna nun vawlei i kan kar hlannak ah hin kan ral teinak a lian bik pakhat a si vemi cu thlacamnak a si caah a si. Cucaah cun Satan nih zeitindah kan nunnak ah rian a ṭuan ti si ahcun ral a tei kho lo ding in kan nunnak ah rian a ṭuan. Cucaah cun ral kan tei khawh lo nakhnga ding ahcun thlacam lo kha si cang, Bible rel lo kha si cang. Atu ah hin ral teitu na duh a si si ahcun thla na cam i Bible na rel i cu nun i kar kan hlan peng ka si si ahcun a pakhatnak ah zeidah a chuahpi ti si ahcun ral teitu ah Bawipa nih an ral teitu nun ah Bawipa nih cu thlacamnak le Bible relnak nih cun kan nun hi a kan hruai ti kha a pakhatnak ah van chim ka duhmi a si. Chanrelnak dal nih chanrelnak cauk pahnihnak dal 20 caang nga in caang khat in kan van rel a si si ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun siangpahrang Jehoshaphat kong kha a si. Hi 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 ka chim pah lengmang caah tu zan zong ka van nolh ṭhan ko lai i a tawi tein ka chim lai tam ka chim lai lo. Siangpahrang Jehoshaphat cu na ral nih an in kulh ti si. Ral lian a pawngkam ral lian ram thum ram li nih an kulh. An kulh i cucaah cun Judah mi cu mi tlawmte kan si caah kan ral nih an kan thah lai, an kan hrawh dih ko lai hi te ti a ti a thinphang tuk i cu lio ah cun zeidah a tuah ti si cun a ram chungah thlacamnak a thanh. A then i zeitindah a ti ti si cun a tang deuh i kan van rel a si si ah khin cun zeidah na hmuh lai ti cun Bawipa kan ral an lian tuk le zei tuah awk kan hngal lo kan mit hi nangmah cung lawngah ai fu ko ti an ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun siangpahrang Jehoshaphat nih ral nganpi nih an kulh tikah a pakhatnak a tuahmi cu a pawngkam ah bawmhnak hal a si lo. Ahodah a ka bawm kho la, ahodah ralkap ṭhawng a ngei, ahodah a ṭhawngmi a um timi kha siyung hi a lut hmasat lo cu. A pakhatnak ah a tuahmi cu zeidah a si ti si cun kha vialte cungah teinak vialte lakah teinak a kan pe khotu Pathian a si ti kha ai fian tuk caah khan Bawipa a fuh hmasat ti kha kan hmuh. A fuh le a fuh ning bantuk tein Bawipa nih teinak a pek. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu caan ah hin hiti teinak ka van ti tikah hin dothlennak kong hna ka van telh tikah hin a dothlennak lawng khi kan mitthlam ah cuang hlah seh. Ka chim duhmi cu nifatin na nunnak ah hin na chungkhur khar ah zei bantuk ral dah na ngeih? Pumpak na nunnak ah hin zei bantuk ral dah na ngeih? Na fanu na fapa hna nih hin zei ral dah an ngeih? Nihin ni ah hin kan ral lian ngan bik tiah ka ruahmi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun Cathiang chung zongah kan hmuh ve mi hi rum duh tuk te hna hi ral ngan taktak a si cu. Rum duh te hna vawlei cung chawva vawlei cung nomhnaihnak in nuntlak le rawh te hna hi a ngaingai te cu cun kan ral lian ngan bik a si ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Lungretheihnak Pathian he i pehtlai kho lo in nun kar hlannak te hna hi kan ral lian ngan bik a si. David Livingstone timi kong hi a tuanbia tampi nan van theih lai i mah kong hi tawite van chim ta ka duh i voikhat cu Africa ram ah khin missionary a kalmi a um. Missionary a kalmi pa um i cucu cu Scotland mi pa si. Scotland mi pa si mission kha Africa ram ah an thlah. An thlah i a rak kir i cu a rak kir ahcun Bawipa nih a mission kong kha chim ding in Khrihfabu nih khan na mission kong kha na chim lai ti an ti. An auh i an chimter an chimter i ma cu ti cun a chimh hna ka chim hna la ti ai tim tuah i atu bantuk hin pumhnak cu si kaw ruahpi a sur ciammam le ma cu pumhnak ah cun an rak a rak ra kho ti lo. A pumhnak ah cun a duh ning in minung tampi an ra kho ti lo. Cu pumhnak i a rak chuakmi cu tarnu tarpa lawng te khan si le mi tlawm te lawng khan si hoi ti si. Atu bantukin mino mi ṭhawng pawl kha an rak chuak ti lo. Zei ruang ti cun ruah a sur ni khua a chiat tikah khan Asinain belte a thinlung ah ummi cu nai tinhmi thawngṭha kha chim ko ti kha si. Nai tinhmi thawngṭha kha chim ko, nai tinhmi thawngṭha kha chim ko ti si. Cuti cucaah cun a ti awk a thei ti lo cu tarnu tarpa sinah cun he ti cun ai tinhmi thawngṭha kha a chim. Cu thawngṭha a chim i cu lio ah cun a donghnak ah khan alcohol timi kha a tuah. Bawipa nih khan tuah a ti caah khan tuah ti si au na ti si. A zoh tik hna khan tarnu tarpa lawng te kan si hi tarnu tarpa lak i ahodah a pum ai pe kho lai ahodah a pum ai pe kho lai ti cu zeitindah a si hnga tiah khan a ruat. Asinain belte Bawipa nih khan na chim lai a ti caah khan ahodah hi Africa ram mission ding han a pum ai pe kho lai a pum ai pe kho lai ti a van ti le cu bak ahcun a nu ah khan aw pakhat te khi a theih. Keimah, keimah, keimah timi aw te khi a theih. Ahodah a si ti a van zoh le ngakchia pa te kha a rak chuak ti si. Cu ngakchia pa te chuak le rak ra ngakchia pa te cu a van auh le ahodah na min a si ti a ti le David Livingstone ka si ti a ti. David Livingstone ka si ti a ti le cuti si ahcun na ngakchia tuk rih le siang na rak kai la le si lei sibawi na rak cawng la ti. Si lei sibawi na cawng lai i cu dih khawh cun mission ah na kal te la ti a ti le ma cun cu Africa i mission a kalmi pa nih cun a tlun tak hna. A tlun tak i cuticun cu ngakchia pa te cu a van ṭhang le si lei sibawi kha a cawng. A cawng i a cawnnak zong a sang khi a fel zong a fel biaknak lei zong ai pemi si caah khan an i bochan tuk i an khual an ram an Khrihfabu khan hman an duh tuk natein a timi cu Africa ram ah mission ka kal la ti a ti. Voikhat cu Africa ram ah khan mission a kal ciammam i cu ahcun voikhat cu a kalnak in harnak tampi a tong tampi kan chim ti lai lo. A kalnak in harnak tampi a tong i voikhat cu an timi cu an pawngkam i khua nih khan kan in thah la ti an ti. Zei ruang le Pathian kong in a chim lengmang kan in thah la ti si kha lio ah khan cun ṭih a rak nun ngaimi cu minung sa an thah hna le an sa hnak te khan an rak can dih hna cu mu kha chan lio kha si. Cu lio ah cun kan in thah la Pathian bia hei chim ti hlah ti si. A ṭi tuk i ti awk a thei ti lo i thla a cam. Thla a cam i thla a cam i cu ah cun aho hmanh kha an rak ra ti lo kha khua pawl kha an rak ra ti lo. An rak ra ti lo zeidah cang hnga tiah ti le khat khan ni thla ca a va kal ko. I voikhat cu a thlahtu hna Scotland i a thlahtu hna sinah khan a rianṭuannak kong report pe ding khan a kir. A kir i Khrihfabu sinah khan thawngṭha a chimh hna. Thawngṭha a chim hna i thawngṭha a chimh hna i a chimh hna lio khan a timi cu kha kong kha a chimh hna. Kha kong kha kan in thah la ti an ti le thla kan cam i cuticun kha hna pawl kha an rak ra ṭhan lo i cutite cun kan ni caan cu a dih timi kha thawngṭha kha a chimh hna. Kha a chimh dih hna khan a chimh dih i thawngṭha an dih khan an Khrihfa upa nih khan a auh. An Khrihfa upa an chairman nih khan thlacamnak hruaitu an di eh sorry an deacon upa nih khan a auh i a timi cu Livingstone rak ra tam hmanh bia kan ruah ta lai tiah a ti. Kha na chimmi te kha zeitik ni le thla le zawn te dah a si tiah a ti. Cu ni cu thla a si anih kha diary tial a fel tuk ti si. Cu ni cu thla zawn te cu a si tiah a ti. A van zoh le oh hi ni hi thla zawn te him a si tiah a ti. Makha kha zeidah zei ruang dah mata khan a hal ti si ahcun khan ha khua kha zeiti tein dak an piang thar an piang thar i David Livingstone nih khan a hal hna zei ruangah thla kha ni kha caan ah khan kan in thah la tiah nan ka ti ṭung nan rat lo tiah a ti kha khua pawl nih an timi cu kan ra la kan ti le kan rak ra ko ti nangmah thah ding ah khan kan rak ra le kan in kulh la kan in ti bak ah khan giant na ti le ti khatlei ka chim cun Goliath bantuk mi ngan pawl mi ngan pipi minung 35 nih khan na khem kha an kulh ti na khem kha an kulh la cucaah cun kan ṭi tuk hna le khan ha pawl kha kan ṭi tuk hna le a zeiti hmanh in doh awk le thah awk le rat rat awk kha na ṭhat lo caah khan kan kir ti a ti mah kha kong kha tette a khan mi cu si cu dih bak ah cun an deacon upa nih a van hal tikah cun zeitik ni le thla te ani thla te cu an van zoh le annih kha nifatin te thlacamnak a rak ngeimi Khrihfabu an rak si ve a mission caah thla a rak cammi an si ve le kha ni le thla caan te i thlacamnak a rak chuakmi kha minung 35 an rak si ti si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha ni le caan te bak i thlacamnak a rak chuakmi kha minung 35 an si ti si. E cu bak i ai fianmi cu aw kha van tuak hmanh u Scotland in Africa ram a vai hlat ning. Hi ka bak hin kha an cam le khi ka bak in kan in thah la tiah ral nih an rak kulhmi pa kha Bawipa nih an thlacamnak huham kha si ko cu a ṭhawnnak tuak hmanh u Bawipa nih luatnak a pek hna ti si. Le cute cu zeidah van chim ka duh ti si ahcun Nihin ni caan ah hin Khrihfabu ni fatin te thlacamnak kan neihmi hna hi a mual ṭhawng tuk ti chim ka duh. Nihin na hin nifatin te kan nunnak ah hin mu kan innchungkhur khar ah hin thlacamnak biakṭheng kan rak hun lengmang mi hna hi zeitluk in dah a hmual a ṭhawn ti kha chim ka duh. Na fanu na fapa kha zei a lawh lai na thei lo kha. Na mit hmuh lo ah khan kan khua kan ram kha zei a lawh lai kan thei lo kha. Kan ṭhutnak ah kan ṭhu le sianginn ah na fapa zei a tuah kan thei lo kha. Cu ṭihnung chungin a rak vengtu hi zeidah a si ti cun na thlacamnak ka thlacamnak aw a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu pei Satan nih cun a theih le thlacam kho lo dingin nifatin kan nunnak ah hin a herh lomin an kan phelhsot lengmang. Khuaruahhar a si. Cucaah cun nifatin te thlacamnak Khrihfabu nih kan tuahmi hna hi a hmual a ṭhawng tuk hi. Cu bantuk lak hna i ai tel vemi Khrihfabu member kan si hi na ca ka ca hrangah zeitluk in dah a ṭhawn. A si ne ahcun hi tluk i thlacamnak kan tuah lengmang mi hin minung pa zeizah dah kan i tal? Na caan na pe kho maw? Pe kho tuk hme te. Bianabia tahchunhnak ah nithum ni kan i pum hi ka hin. Hi ka hin kan i pum i ka khin thlacamnak a um. Panga in paruk karlak thlacamnak um mal paruk le cheu ah hi ka hin pumhnak a um ko. Cucu pa zong cun van rat khawh kan si ko cu. Asinain inn inn phia nih dawh an kan donh cu. Ti hang khin nih khin dawh an kan donh cu. Ai rian ka ṭuan le ka re a thei tuk le mi nih pahra ten ka zau ta la na zi cheu tin an kan donh cu. Ka chim duhmi hi sual i phawt kha ti kha si lo na tein a ṭhawnnak Bawipa nih tehter an kan duhmi kan nun nih a teh khawh lomi hi a poi tuk tiah ka timi khi a si. Pastor te zong tampi ka khin na kan hmu men lai lo le nan kan uh ṭat men lai cu. A ngaingai te cun ka khin nan kan hmuh lo zongah sizung ah thla kan cam ti kha rak thei ve tuah u. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A minung rumro khin nan kut dong hin na kan rel cu. Zarhteni rawl ulnak hna khi ani hi ka hmu lo ani ka hmu lo nan ti cu nan kan hmu reng la. A herh ahcun nubu hna a herhmi program hna pei kan rak nei ve cu kal awk a ṭha lomi thlacam hna pei kan rak va ve cu mino hna pei an rak an rak va ve cu khatlei la a hrial awk a ṭha lomi hna pei rian cu pei khiti cun a kenkip cun kan i pawt ruangah khan nang tutan ah na hruai la nang tutan ah na hruai la tiah rian kan i khinh cu nan cam lo maw ti cun kan cam tuk ve mate Kei chim duhnak a minung rumro nan kan sawh cun zei ne cu men nan chuah ne la ani pastor man a chuak lo amah lawng chuak peng ti cun zeitik man na chuak bal la lo chim duhmi cu kha zong kha Satan hlennak a si cu a ngaingai te cun pastor caah thla nan cam lo na hawinu caah thla na cam lo ahohmanh ah khin si lo thla kan cam ti mi ca thla kan cam kan ti mi vialte hna khi kanmah le kanmah kan rak i toihnak le kanmah thluachuah lawng te a rak si Bawipa nih sunparnak co ko seh. David Livingstone cu a thih ah hin zeitindah a thih ti cun ani cu a khup ai bil tuk i thla a cam tuk nak ah hin a khup hi thir bantukin a hak e an ti. A khup hi thir bantuk bak si. A thi a thi i a ruak an ho a thawngpang an thei ti lo le a kal tawnnak a si ko timi kha an va kawl le an va zoh le cu ahcun zeitindah a rak thih ti si ahcun a kut hi hi tete hin ai vei le a khup hi ai bil le cu bu te bak cun thlacam bu in David Livingstone hi a thi ti si. A thi ah hin England le Africa mi a ruak an i chut. Africa nih a thinlung a nunnak a phum caah hi kan a um le a thih tiang hi ka ram ah ummi si caah cun hi kan a ruak kan phum la ti si. England pawl nih an duh ve ti lo. Kanmah minung si ti si. An i cuh le zeitindah kan phum ne la tiah a donghnak ah bia an khiahmi cu hihi si. Africa ram hin a thinlung dihlak a um caah hin an ti le a chungril a thinlung an chuah le kha a thihnak ah khan an phum. A pum tu kha England ram ah an rak kirpi le Scotland ah a ruak an phum ti si. Ka hei chim duhnak cu tluk in kha a cammi pa nih nihin ah revival a tlun biknak le biaknak zongah hi an ṭhangh phawh ngaingai nak cu khuazei ram dah a si ti cun Africa ram a si ve khi. Khi ah khin David Livingstone khi a min khi a revival kong chim ti kan hrelh awk a ṭha lomi nun ah ai tel. Nihin ni ah hin cute cu zeidah lak ka duh ti si si ahcun Salm atu na i kam van relmi 56 fung 56 relnak pariatnak ah khan zeitindah a ti ti si ahcun zeitluk in dah harnak ka in kha na hngal ka mitthli cu na thawl chungah na rawn hna na cauk chungah na ṭial hna a si lo mei Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan khup, kan bil i kan mitthli kan thlakmi hi Bawipa nih a thawl chungah an kan rawn piak. A cauk chungah a kan rial a kan rial piak a philh lo Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nihin ni ah cu tuanbia ṭial ding cun Bawipa nih tuzan caan ah an kan duhpiakmi a si i tu cu tuanbia a ṭial ve ding le kan chung khurkhar ah tuanbia van chim tikah anih cu a nu hme thla cam tuk cu anih cu a pa hme thla cam tuk cu anih cu cutucun hme a si cu timi nunnak hi zeitluk in dah a thlum a al timi hi tuzan caan ah van chim ka duhmi a si. Thla kan cam tikah atu bantukin teinak kan hmu. Zeitindah teinak kan hmu? Kan pawngkam kan ral ṭihnung ral David Livingstone kha ka chim cang kha thah dingin an timhmi nunnak luatnak a hmu. Bawipa nih luatnak a pek, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan nunnak kan i tei khawh lomi vialte Bawipa nih teinak nun ah an kan hruai. Ka chim tawl na Denmark ah khin an min ka van chim ahcun nan thei tuk ding khi si le ma cucaah cun an min ka chim la lo. Sihmu an si caw. Kan senior nih cun a van thei tuk lai a min chim ah khan cun Denmark a rak lio ah khan ai thei tuk mi an si le a chim hna lai lo mu. Um, an an pa hi step lak a hmang tawn cu nan van thei maw ai kun fu a step ala le ka ti tawn le fat ning fat hoi der i der hoi step lak le kun fu lak thiam ngai hoi ka ruah har a kun fu he ka van thuala ka van chai cang la van ti bak ah khan an nu nih zeitin dah ti cun a cal bak hi ai tlaih le Hallelujah Bawipa Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek tiah ti le thlacam hram a thawk. An ti taktak maw tiah ka ti. An ti taktak maw tiah ka ti le a ka ti la lo cu le. Hi a ka tlai a ka cam cang a zei cu me ka cawl kho ti la. Ritnak zong nih a chei ti lo. Dai ten ka um le amen ti hnu cu a cawl bak ka cawl ngam lo ti. Tuak manu kharuahhar bak hin si mu. Cucaah cun ka hei chim duhmi cu kannih Laimi cu Pathian kan ṭih cu thlacam zong hi a sunlawihmi kan si. Cucaah cun kan innchungkhur khar ah khin zei bantuk buaibainak a um hmanh ah a sik le a zainak in thlacamnak nih hin dawhmi a tei cu. Thlacamnak nih dawh kan pasal le thinlung hi a tei ko cu. Thlacamnak nih dawh kan fale lungthin te hna khi a tei ko cu. Ka chim lengmang ṭheo kanmah ah van nun lian ka ti lengmang le a nu hi sialam mi a si le thla a cam ning hi khuaruahhar a si. A fapa hi university kai lio hin sualnak ka tuah ve ko cang la ka ti ah hin dah kaw zing ka thawh ka ka theihmi cu ka nu thlacamnak aw zan ka i i ka i i ka theihmi cu ka nu thlacamnak aw sianginn ka kai i ka hong lawi zong ah ka theihmi ka nu thlacamnak aw si ciammam le hoi bantukin hoi ka duh ve cung le zu ka ding ve ko cang la ka ti zong ah hin Bawipa ka fa hi nangmah nih veng ko Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek a ka timi kan hnathlam ah a leng le sualnak ka tuah kho lo e a ti cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan teinak cu thlacamnak nun a si. A pahnihnak cu thla kan cam tikah Bawipa aw kan thei. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Uh, zeitindah a ti ti si ahcun lamkaltu dal 19 cang hranak hin kan rel si si ahcun atu ah Paul tiah kan timi Saul khi zeidah a rak cang ti si ahcun cu hlan ahcun zeitindah a um ti si ahcun Khrihfa mi hna that cuahmah mi pa si cu. Jesuh Khrih a zultu pawl kha a thah cuahmah hna cu. Cu ruangah cun zeitindah a ti ti si ahcun kha kha thah ding ah khan lehhmah ai lak le ṭhokhan sa ai lat le mi ka that la tiah Judah mi Jesuh Khrih a zultu hna kha thah ding ah a va dawi hna. Cu bak ah cun Damascus hauka khan ceu nih a cah a kah ciammam le Saul Saul tiah a auh kha. Na hremmi ka si ti a ti kha. Kha khan zeidah a cang ti cun a mit a caw, a mit kha nga phaw, a mit a ra le a mit a hmu kho ti lo. Kha lio ah khan zeidah Saul nih a tuah ti cun, Paul nih a tuah ti cun nithum chung a mit a hmuh khawh lo kha thla dawh a rak cam cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Thla a rak cam, a rak cam, a rak cam le daw. Cu a cam bak ah cun zeidah a si ti si cun Ananias sinah khan Bawipa, Bawipa nih a chawnh cang. Ananias, va kal. Cuka cuka ah cun Saul a um lai le va kal le thla va cam ti. Mi a that cuahmah mi hna si Bawipa. Keimah zong ah ka thah ve la kha pa kong kha an chimmi ah khan ka kal la lo ti a ti cu. A si lo a ca ka tinh piak mi um va kal le thla va cam ti a ti. A rak chawnh kha. A va kal le thla a cam piak le dakaw a mit kha nga phaw bantukin a phokphir kha a kok le cuticun Bawipa sunparnak khuaruahhar in a nunnak ah khan a lang i nihin ni ah hin Biakam Thar hi Paul nih a ṭialmi hi uk 13 a si. Tuak hmanh u Paul cakuat hi uk 13 a si cu. Lamkaltu te hna hi a neh hnu kan van rel cun Paul kong lawng te. Paul cu Gentile mi hna sinah thawngṭha a chim hmasat cemmi a si fawn. Nangmah le keimah Pathian dawtnak kan theih khawh nakhnga ding caah kan missionary pakhat a si. A hram a dirhtu Gentile mi missionary, the first Gentile missionary zong ti khawh a si. Tuak manu thawngṭha kan chimtu Paul ah a cang kha. Cucu cu zei in dah a um? Kha a nunnak ah khan Bawipa nih a chawnhnak aw kha ai fiang tuk. A mit a hmuh khawh lo lio le khati bantuk i a um lio caan zongah khan zeidah a si Bawipa he an i pehtlaihnak nun khan dakaw ai fiang tuk le ṭhawng ngai le ralṭha ngai in zeidah a tuah ti cun Bawipa thawngṭha a chim khawhnak kha zeidah a si Bawipa a chawnhnak aw ai fian tuk caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Voikhat cu Joel Osteen thawngṭha kha ka ngai le cu Joel Osteen thawngṭha ka ngaih lio caan Pathian tuanbia pakhat a chim a taktak a simi mu a chimmi kong a um. A ti i voikhat cu US ram ah hin mega church i an pastor pa pakhat a ti. Mega cu kan van theih bantuk ah thong thong bak an si cu mu. Kha pastor pa kha thawngṭha chim a ti. Thawngṭha a chim le thawngṭha a chim le Sunday ni ah khin zarhpini ah khan thawngṭha a chim cuahmah lio ah khan Bawipa nih a chawnh. A timi cu na fapa caah thlacam, na fapa caah thlacam ti si. Na thawngṭha chim kha ngol law na fapa caah thlacam ti a ti. Ah, thawngṭha chim bak i zarhpini a thong thong van i pumhnak thawngṭha chim van ngol i kha Bawipa ora hi kan za ten thla kan cam ta la ti khi a hi fawi lai lo ning khi atu bak hin mate khan in ti tuan hna ning le zeitin thlan nan ka hmuh hnga hi ka amai lei ummi dikon pawl mu van in hal tuan ning nain kha kan Khrihfa upa pawl ah Monica nu hi kan ti theu te hi a kal sual cang nan ka ti men la si ka lo maw na na thawngṭha chim ngol la na fapa ca thla cam ti kha cha ra cu lio ah cun ti awk a thei ti lo le ah kha Khrihfabu hna thawngṭha ka chim lio sin te hin ka ngol la le ka fapa ca thla kan cam ta hna la ti a ti le an zaten khupbil in Pathian sinah thla an cam thla an cam i zeihmanh kha a um lo khata khan a ek ko a ek ko i zei thawng hmanh kha an thei lem lo makhan caan zeimawzat a van rauh hnu khan China ram i siangngakchia visit i a kalmi pawl kha a hruaitu pa kha siangngakchia saya si ti si a hruaimi hna a siangngakchia kha China khan an van tlung le US ah hin an rak phan an rak phan i zeitin thla nan nan trip cu zei thla lo tiah bia an i ruah ah khan mati hin a chim ka pa kan kal lio khan ruah lo pin ka thi deng mang a ti zeidah a cang ti ruah lo pin khuate ah khan a si le a ti ruah lo pin ka ril fong hlei a kek ti ruah lo pin ka ril fong hlei a kek ril fong hlei kek cu nan thei bantuk a kek ti khan acid nih khan pum vialte kha a ei dih cu mu a man dih cang a ek i sizung tha khan silo khuate ah khan kan kal lio a si caah khan ti awk an thei ti lo ai neih biknak sizung ah an ka ihter a ti ai neih biknak sizung ah an ka kalpi le an ka ihter lo operation khan ah ihnak cungah an an ka ihter le sibawi an um lo ti sibawi an um lo le sibawi an um lo a ril fong lei a keh cang caan operation a tuah tu an um lo le zei ti hman kan ti kho lo le thi lawng kan bawh ko tiah a ti cucun cu lio ah cun a ti amah kha cu mah hngal lo khan a rak um cang a thaizing kha an van chuak i a timi cu a thaizing an van chuah a paw cu operation an tuah le ma khan a thaizing kha ṭha tein ai ṭhang a hawi le an van rat tikah khan zeidah a cang ti si ahcun sizung i khi mi a dongtu pawl kha an lungre rak thei tuk cang zei bantuk minung dah hitihin kan zoh sawhsawh sual hna ti kha si cang zei bantuk minung dah nan si ti an ti kannih cu zei bantuk minung hmanh kan si lo hi mi sawsawh te kan si cong saya te kan si siangngakchia trip in hika rami kan si te nan pa le hna nan u le hna zei bantuk bawi lian ngan dah an si ti si zeihmanh kan si lo ti si zia nan si lo ah zahan zan ah ti si nan van thlahmi hna kha minung pathum an rak ra le khuat he necktie special in suitcase he an rak ra le an kan timi cu VVIP very very important person VVIP hika ahin sizung ah na um le cunglei in an kan thlah le cu operation tuah ding in cunglei an kan thlah le kan ra an ti ko khate khan ha pawl kha China ram ah president visit pawl cozah lei i visit i tuahnak i i tlawnnak ah a zul tawntu hna sibawi te pei an si cu zei bantuk minung dah nan si ti kha si cang kan nih cu zeihmanh kan si lo ti an kharuah a har tuk khan ha kha an rak ra le cu hna pathum nih pei cu pa cu operation an tuah an tuah dih le atu hi dam ten an tuah ko cu khi ihnak ah kan chia ko khi va zoh uh ti si cu zawn lio le a nazi ṭem le a ni thla kha a pa he an van i ruah tikah khan a pa thawngṭha a chim lio ah na fapa ca thla cam na fap na thawngṭha chim kha ngol ta law na fapa ca thla cam ti an rak ti lio nazi ṭem te kha si e ti tuak hmanh u. Le cucaah cun a chimmi ah ka uar tukmi cu zei hlah si. Nihin tiang hrimhrim zong Bawipa nih a herh a ti ahcun a vanmi hna zong hi hmang in minung hna lakah pei operation an rak kan tuah rih ko hi ti hi kha a pa nih khan ca a ṭialmi makhakha Joel Osteen nih khan a chimmi si. Le cucaah cun hika hin zeidah ka van chim duh ti sin thla kan cam tikah hin pei Bawipa nih biathli an kan chimh cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan sual kan nun an kan hmuhter cu. Kan fanu kan fapa caah zeitluk in dah thlacam an herh nun zia khi pei an kan fianter cu. Cucu cu thlacamnak a ṭhawnnak a hmual si. Cucaah cun atu caan ah hin thlacamnak a daithlang kho ding kan si lo hi. Cucaah cun kan sawm ṭhan hna. Nifatin thlacamnak ah zarhkhat ah voikhat tal hi cu tal khawh i tuah i zuam tuah hna usih. Hallelujah. Zarhteni thlacamnak tal hi cu tal khawh i zuam hna usih. Asilo hmanh sile innchung khurkhar thlacamnak tiah kan timi nun tal hi cu nan nunnak ah rak i tlaih ve. Zia midang lawng nih maw an teh lai? Hallelujah. Midang lawng nih maw an teh lai? Nangmah le keimah bak nih tep hna usih. Salm caṭialtu pa nih Pathian a ṭhatnak kha nangmah te bak an teh vai zuam ti a ti. Cucaah cun Pathian a ṭhatnak hi a lianngannak hi kan nunnak ah thlacamnak bak in kanmah te teh i zuam hna usih tiah tuzan caan ah hin kan sawm duhmi hna a si. Bible relnak ah ka van lut ta lai mu. Berean khuami hna cu an zumhnak hi a fek tuk. An cawnpiakmi hna hi Paul nih zeidah a ka cawnpiak, anih nih zeidah a ka cawnpiak ti kha Pathian bia kha ṭha tein an zoh le a dik ma dik lo ti kha ṭha tein an rel an zoh ti. Asina belte in Paul nih a timi hna cu Galati khuami hna mihrut hna ti. Galati khuami hna mihrut hna. Zia kan chimmi thawngṭha hna kha atu luklak ah hin nan philh ṭhan maw? Ya nan i let ṭhan tiah a ti. Cucaah cun hi ka van tahchunh tuah lai. Galati khuami hna cu Paul nih mihrut hna a ti cu. Berean khuami hna cu annih cu tiah a ti. Kan cawnpiakmi hna hi cathiang ah um maw um lo tiah ṭha tein an zoh tiah a ti. Tu caan ah hin Bible hi zeiruang hla kan i baihat kan baihat tu caan ah hin kan tuah. Zarhchiar te Bible kan i baihat mi khi atu hi kan van i hal ciammam a baihat mi nan tam ning hi khuaruahhar a si. Atu hi minung pali nga nih cun an ka chimh cang le January a zarh khatnak bak in atu tiang bak hi a tan si tein kan rel peng an ti. A rel mi an tam ngai cang hi. Kei hi hi kan ka van um la kan jubilee hrawnghrang an ka vai vuan ve. Sonternak. I sonternak. Ka rel ko na ten a tling te khan a hram thok an dong tiang ka rel kho ti lo. Zeitin dah ka tuah ti si ahcun eh ka telephone ka van keng lo ti. Ka telephone hi hiti i ka van on mi ah hin hika ka screen ah hin ka download le ka chiah. Ka download le ka chiah le makha kha ka thawh in ka la khan ka rel le ka ka rel. Atu bantukin ka kal le ka kal pa motor ka mong pa nan ka van rel le ka phil a si cun ka van dir bak hin ka telephone kha ka lak le screen kha ka van zoh le ka rel ṭhan. Khata khan ka rel lengmang le zarhpini khi ka thiam ngai cu. I babawipa le siam he ka van chim ta hna la mu a dang he ka chim ta lai lo. Voikhat cu saya maw nih khan nihnih ni staff devotion ah khan a ti cu. Kei cu tutan zarhzarh pani hi keimah amah kha chairman pum a kan a tuah tuan ding sale Bible ka bai hat tuk kan rel piak hna la kan ti. A rel a hi thiam ning cu khuaruahhar a si. A thiam ning cu khuaruahhar bak si. Zarhpini chun a van dir ciammam a tlau ko. Babawipa zong hi a si ve. Khi ka khin pulpit cung kan van kai lai hin ka khan a rel cia cu a thiam ning hi khuaruahhar a si lem. Babawipa hi ka zoh ah han kai lunghmuih tuk cu. A van palh nawn le a van philh bak hin mirh nawn ti a van mirh nawn cun a phil cang hi ti ka kai fiang cang. A zeitin he a zei me a cang ne ka van ti hna le kan philh si lo e kan zoh hna le do an aw khin kan tlau cun ti zo ti hna la an chal zo hna van pang khi zo u tiah kan ti capo nak mu an za lo tiah rak kan ruat hlah u kan za tuk cu zapi nak rel kha kan i kan i harh deuh le si zoh hmanu Pathian bia nan rel tikah cun Pathian bia kan relnak nih hin sual tuah dawhawh an kan an kan tlaih a kan ṭem. Sual tuah duhnak thinlung kha Pathian bia kan rum ahcun sual tuah duhnak thinlung a tei. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian bia kan chungah tampi kan nunter ahcun kan huam lomi thlacamnak hna kha huam nun ah Bawipa nih an kan hruai. Kan pum kan taksa nunnak kan i tei. Le cucaah cun tuzan caan ah kan sawm duhmi hna cu thlacam le Bible rel nih hin kan nun hi zeidang tampi thil tampi a um ko lai na tein nikhat ah anazi zong hi i chiah tuah hna usih law cu thlacam le Bible rel nun hi kan tlang kan i tar bantuk cun kum dih bak ah cun atu hi senior nih atu hi laksawng kan pek hna lan ti le minung pa zeizah dah mu a laksawng ah khan a si lo cu nun kha aya aya ani a si tung zia kai hi matin kha dai thlan ti nun khi si cu min peknak hi i nautat ding a si lo ningzah ding zong si lo a hau lo i ti ding zong si lo chim duhmi cu Pathian bia nih hin Pathian bia cun i phorhlawt pi ko ti a zeidang ah khan a si lo kha i phorhlawt kha zeidah a chim duhnak ti si ahcun kan nun kha in cawng hna seh in khar hna seh amah nih a tuah khawh ve ahcun ziah ka tuah ve lai lo ti nun kha i ngei seh ti khi a si ko cu le cucaah a donghnak ah kan teinak hi zumtu hna kan hriamnam a ṭha bik hi zeidang thil tampi umnak ah teinak siseh Bawipa aw an kan theihtertu siseh kan nunzia an kan remhtertu siseh thil dang tampi a van huaptu cu thlacamnak le Bible relnak a si caah hin cu nun cu pehzulh tein a ngeimi zong nih ngei hna usih law a ngei rih lomi zong nih a thar in ka thlacamnak hi tete he ka van peh ta la thlacam cu cathiam zong a hau lo cawnnak na chan lo zong a poi lo Bible na rel khawh lo zong a poi lo Bible rel thiam a hau lo cawnnak san ngaih a hau lo thlacam cu Bawipa hi i chawnh a si ko thla kan cam ah Bible kan rel lo cu cawnnak san kha um lem lo cu cucaah cun kan tuah khawh bikmi ca ka thiam lo zongah holh ka thiam lo zongah hawi dang bantukin nu le hawi dang bantuk pa in a ṭhawng ṭhami fanu fapa a dirhkamhmi ka si lo hmanh ah cunak in a hriamnam a ṭha deuhmi le na fanu na fapa na dirhkamhnak caah a ṭhawng deuhmi hmual cu thlacamnak a si Bible relnak a si ti kha van chim ka duhmi a si Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Senior cun kan zate kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Thluachuah kan petu Pathian, Alpha Jesuh le Thiang Thlarau, vanram tui le vancung khuami. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsaknak cu tuzan caan ah Pathian bia ai hrawmmi a fale kan zate cungah atu le a zungzal in hmun camcin ko seh.